Ma chi è a picciuttanza? Na picca di stagiuni acchianati, una dopu l'autra, sutta un celu ca si nni futti. Appoi cumincia a scinnuta, e sulu quannu si ô funnu t'adduni ca a strata finìu.